Gerakan Pemuda Ansor Banjarmasin menggelar konferensi cabang tahun 2019. Selain merumuskan program kerja, tujuan lain dari kegiatan nang dilaksanakan di ruang rapat MUI Provinsi Kalimantan Selatan di kawasan Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin ini adalah memilih ketua wan pengurus baru. Gerakan Pemuda Ansor Banjarmasin menggelar konferensi cabang tahun 2019. Selain merumuskan program kerja, tujuan lain dari kegiatan yang dilaksanakan di ruang rapat MUI Provinsi Kalimantan Selatan di kawasan Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin ini adalah memilih ketua wan pengurus baru. Konfercab Gerakan Pemuda Ansor Banjarmasin tahun 2019 ini dibuka Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansah jelang tengah hari Minggu 14 Juli 2019. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Arufah Arif dalam sambutannya berharap pada kepengurusan nang terpilih nanti akan membawa GP Ansor lebih maju wan bersinergi dengan pemerintah kota untuk bersama-sama membangun kota Seribu Sungai ini. Yang luar biasa, dan ini tentunya menjadi harapan kita semua untuk membawa khususnya GP Ansor ini untuk lebih maju dan lebih bisa bersinergi, bagaimana bisa eksistensi daripada GP Ansor ini bisa ikut serta membangun Kota Banjarmasin untuk lebih baik lagi. Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansah wayah ditakoni Prima TV berharap kegiatan Konfercab ini dapat merumuskan wan menghasilkan program-program terbaik nang dapat memajukan bangsa wan Banjarmasin, khususnya Provinsi Kalimantan Selatan. Hermansah berpesan untuk pengurus baru nang akan terpilih agar dapat lebih meningkatkan sinergitas wan kerjasama dengan seluruh stakeholder lingkup Pemko Banjarmasin. Mengingat Banjarmasin merupakan ibu kota Provinsi Kalimantan Selatan nang letaknya sangat strategis wan memiliki geografis berbeda dengan daerah-daerah lain, khususnya dengan daerah lain di Kalimantan Selatan. Politisi PDI Perjuangan ini pun menyatakan penduduk Banjarmasin berjumlah 700.000 jiwa dengan luasan wilayah sekitar 98.000 hektar, nang 15% adalah kawasan sungai. Sehingga dengan luasan tersebut wan cukup padatnya penduduk, maka permasalahan yang terjadi di kota ini pun semakin kompleks. Dan kemudian juga kita berharap nanti kepengurusan yang baru ini bisa lebih ditingkatkan lagi lah koordinasinya, diintensifkan lagi dalam hal untuk bersama-sama melakukan pembangunan. Kemudian kita juga berharap nanti kepengurusan yang baru ini dapat melakukan, apa namanya, kaderisasi yang lebih baik lagi. Dan kita juga berharap semoga konferensi ini berjalan sukses, lancar, dan menghasilkan kepengurusan yang baru yang bisa nanti bersama-sama melakukan pembangunan, kerjasamanya dalam sinergi dalam hal melakukan, apa namanya, banyak hal yang perlu dikerjasamakan dan disinergikan kemajuan Kota Banjarmasin. Hermansah berharap GP Ansor Banjarmasin bisa bekerja sama nang lebih akrab wan potensial, wan lebih merekatkan sinergitas khususnya untuk membangun Banjarmasin.